Guys, hello paya song narong no silong tir formula ko boro tu da target ni channel ni bukak tei narong no tini ni dina house line only fast round ni bagai chaita house no na forward khaikya hit to hongkai narok 1/6 no narok pelak khaidi normal hongkai 5-7-1-6 house no normal pelak khaidi aboni bisingo duita house ang hit dikha 1/6 normal o chaita hit tongo duita rikha tai norok mia ni salo norok nugui makna ani channel ni bukak tei 28 value rimani 28 ni value no phaio 87 phaio mia ni salo tai house line bo rijak tongo nongno aroni bisingno success mankha hingkai tini unoro success manai ang nongno saklaio asa khai khe success no phulungnai hingchongo tini salo haino hai tai norok chajak tongkha norok pelak khai mano tai norok like subscribe khainani comment share khainani tapuk di asano hambai।